Si tu moto empieza a hacer ruidos raros al rodar o al calentar, no lo dejes pasar. Podría estar pidiendo un servicio completo urgente. A este cliente le sonaba raro y pensaba que era algo del motor, pero al revisar, encontramos aceite viejo, filtro sucio y casi sin nivel. Lo primero fue drenar el aceite, retirar el filtro usado, limpiar bien la zona y colocar uno nuevo. Después rellenamos con aceite limpio. Revisamos el nivel y arrancamos el motor para que circule. Usamos bandeja, llave de filtro, embudo y el aceite adecuado. Este mantenimiento se recomienda cada 3.000 a 5.000 kg, según el uso.